Blood donation camp khlaijakha. On the occasions of 17th All India Cooperative Week bai songchajakha Khumulwngni Kherengbar sakhamnogo. Aro phaimanjak phaikha EM BG Komol Koloi, EM BG Anando Debbarma, MDC BG Ganesh Debbarma. Jotono khulumkha. Cooperative Department chini TTAADC borokni nischoi protista divos erokom kono upolokkhe 14 ni simi 25 November jora borokni All India Sarva Bharatiya Byapi ekta kormosuchi, tini state level o bo program tongo. ADC bo borok puila hai tabok blood donation camp khai tong chini Kherengbar sakhamnogo. Rokto thwi blood emon ekta essential, emon ekta manwi je manwi tabok phano artificial wngwi ya kho, boni artificial thwi swnamwi ya kho. Chwng nukha chini Tiprajwk rok kami kami chwng health camp khaikha khe jotono anemia rok manjak, rokto solpota. Joto chini Tiprajwk bwrwi rok kami o tongnai rok maximum thwi kok. Kherengbar hospital o phaikha hwnkhe kwbangma rugino thwi kok. Chwng oro thangnai 2 bosoro 221 jona free surgical camp khaiwi lukurokno operation khai rikha. Aphuru chini thwi nango. O thwi rok chwng, phiyaba chwng jeswk thwi nango, oroni simi chwng thwi rohorwi maya, health camp khai maya, chini borok rok thwi riphaiya. Othocho jokhon thwi maya phuru hwnkhe chiriknai hospital o thwi maya, GB o thwi maya, BM o thwi maya. Kintu nwng thwi rina bo haino phaina nangnai, thwi bo rina nangnai. Chini thwi to 3 mas por por chini self develop wngo. Ang 17 bar thwi rikha ani life o. Jotono thwi ri mano, thwi 3 mas ni pore pore thwi teisa pungwi phai phuru kono problem kwrwi. Khe thwi emon ekta jinis nwng buino chubai mano, buino chubano nangkugo, nini abo to 3 mas pore hwnkhe nwng samung se nangya wngwi thang, teisa cell bai teisa aram wngwi phiro. Chini oro free surgical camp khai phuru rogo chwng thwi arrange khainani khub kosto wngo. Norok chwng kwbangma complain bai khwnao, thwi maya, hai wngo, hai wngo. O thwi rinai komni bagwino thwi maya. Kajei chwng tini hambai ma chini takhuk okra Ananta Debbarma, Honorable EM Cooperative, bo initiative nawi tini oro health blood donation camp khaimai bai 25 unit phano wngthun, 30 unit phano wngthun, abo chini oroni chini ADC ni hoite help. Thinango bo chwng kaisa sani mahar, ma nahar phainai. Teibo kwbang kwbang se not 25 unit. Chwng protek maso target 100 unit rok je khaina nang. Phiyaba chini hospital paikha khe chwng oro already blood bank bo chalu khainai, blood storage to storage emong blood bank chalu khainai. O jaga chwng homni no thwi rima tongnai, thwi rwman thani, thwi choya kheno chini Tiprasa rok thwi kulokya, anemia, accident wngkha, surgery wngkha, aphuru thwi nangphuru chwng abono fulfill khai mano. Hambai. Oro o 70 cooperative ni bisingtwi All India o 14 November hoite 20 November jora blood donation wngo. O blood donation o taklai chwng prothom suru khaikha iro chini o Kherengbar hospital o. hwnkhe ani logi tongo oro EM Health ebong nini, tamo hinai Tribal Welfare, ani logi tongo cooperative ni ba PO, tarpore oro ani logi tongo MDC, chini Ganesh Babu, tarpore oro tongo Assistant CO, tarpore health ni PO. Borokni madhyome tini health bisingo chwng o Kherengbar hospital o chwng onek borokno kobokjak, chwng tini thwi joto bore chini muya chanai rok o hospital o bo belai thwini dorkar nango. Ebong chini nijoswo hospital ba chwng obono teibo kotor khaina bagwi chini EM Health kwtal building tisai tongo. Chwng naio Tripura rajyo o chwng bo ekta second position o chwng nainai tabuk je Tripura rajyoni health tongmani abono second position o chwng twlangna bagwi tabuk building kwtal tisalai tongo. Aboni pore chwng nainai chini rugi tei kwbangma toninani bagwi ebong tini o udyogo kwbangma chini sikla rok ebong college ni cherai rok phaikha. Teibo borok phainai, apni nokbar rijak. Oboni bagwi ang jotono no ani o blood donation ni bagwi jeta cooperative ni udyogo jotono ani hambai yaphari ani kok rwkha, hambai. Abo motamuti asto hoite noi jon borok. Aboni pore tei phainai. Emne 25 program o 25 tongo. 25 ta, 25 jona borok rinai hinwi kok rijak tongo. Hambai.